Melansir Kompas.com, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) mengeluarkan peringatan dini cuaca ekstrim berupa hujan lebat, petir, dan angin kencang yang akan melanda sejumlah wilayah Indonesia pada Minggu 17 bulan 3 2024 hingga hari Senin tanggal 18 bulan 3 2024. Wilayah yang berpotensi hujan lebat, petir, dan angin kencang pada hari Senin tanggal 18 Maret 2024 yaitu Aceh, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Lampung, Jawa Timur, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku, dan Papua. Sedangkan wilayah yang berpotensi hujan petir dan angin kencang yaitu Sumatera Barat, Jambi, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, DI Yogyakarta, Bali, dan Papua Barat.